valisin selle maali, sellepärast, et mulle meeldivad sellised nagu vinged ja lahedad asjad, millega saab ütleme, minu aktiivset poolt välja näidata. Okei. Okay. Ja miks mootorratas? Sest kui kunagi unistus on see, et ma saaksin kunagi mootorratu peale istud sellega kuskile sõita. Ausalt ei ole proovinud. See on väga lihtne. Seda saab ju, selleks on isegi olemas täiesti. Sul on olemas abivahend? Ei, mul ei ole mootorratast olemas, aga seda on väga lihtne leida isegi mootorratta koolituselt. Mm-hmm. No, vaata, koolitus või ole ka läbi. Lähed mootorratta koolitusele ja seal saad mootorratta otsas istuda, nii et vähe pole. No vot selline mootorratas ja selline ütleme, tehniline värk ja kihutamine, see mulle meeldib. Ja okay. Kunagi, kui ma lõpetasin mingi aeg tagasi ülikooli, siis meil tüdrukudega võtlesime, et prooviks, katsetaks, leiaks kuskil linna pealt mootorratta ja mõnikad julgevad leidsid, mida siis veel nii julge ei olnud, aga praegu ma istuks ükskõik, millise võtika selga sõidaks ja kihutada. Mm-hmm. Aga miks sina selle võtika valisid siia pildi peale? Jaa, mulle ka meeldib nagu üks teemaga nagu töötada, et mingil määral ma olen mootorratta huviline, mulle meeldivad mootorrattad ja mm-hmm. ma ise olen rolleriga sõitnud, aga jalgrattaga ka, aga mm-hmm. päris nagu mootorratta luba või midagi sellist mul nagu ei ole ja ma olen mõelnud mootorratta koolitusele minna, aga mm-hmm. see ei ole nagu niimoodi konkreetseks läinud, et mul ei ole nii sügavat huvi ilmselt siis. Mm-hmm. Kui mul oleks piisavalt sügav huvi, siis ma oleks lammu ära teinud, aga. Selge, aga... Selline noh, verand kohaga huvi nagu. Mm-hmm. Aga sul on ka selline tehniline huvi, et sul äkki meeldid nagu mingit parandada või lokitseda näiteks. Kõdugi, et sa mm-hmm. nagu teismoodi nagu see teema lähedada, et katki läheb, siis nad istuma seal garaažis ja midagi tegema näiteks. Jaa. No nii ühte kui teiste, ma olen nokkinud enda autot, ma parandasin kunagi millalgi niimoodi, et mul oli jahutusvedelik oli katki. Uh-huh. Jahutusvedeliku voolik oli ära murdunud uh-huh. küljest, siis ma tegin mingist teleskoopantennist sinna uue vooliku otsa, liimisin kinni, improviseerisin lihtsalt sinna midagi. Uskumatu. Ja ühe korra mul lülitus nagu bensiinipump välja, uh-huh. mingi vana alarmi tõttu, aga mingi tüüp andis nõu, uh-huh. et kuule, et äkki on bensiinipump, ei saa voolu peale. Siis võtsime tagatule lahti, võtsime seal kõrvalise plussi, proovisime, kas bensiinipump töötas. Siis ma võtsin mingi lambi juhtme, millel oli lüliti keskel, sisuliselt suvaline juhe lülitiga mingi 3 meetrit pikk. Ühendasin bensiinipumba külge ühe otsa, siis vedasin selle lüliti osa endale sinna rooli juurde ja siis teise otsa ühendasin otse akusse. Et kui seda lülitit vajutada, siis sai sõita ja kui seda ei vajutanud, siis ei saanud sõita. Et ühendasin bensiinipumba otseks põhimõtteliselt. No nii. Ja sõitis siis pärast on. Mm-hmm. Kui selles, see tuletab ka seda meelde, et mul meeseks on ka igasugust tehniliste vidinate fänn. Ja nii kui ma tegin seda mootorratast, siis tal olid kõige autod. Ja tuli meelde, et ta kodus ka igast asju parandab ja nikki jätab ja mida iganes. Siis ma seda nägin, jumal, et see tuletab mulle meelde, et mul on kodus juba tehniliste vahendite ladu ja ma pean teadma igasuguseid sõnavara ja värk. Okay. Siis tuttavad küsivad abi, küll arvuti abi, igasuguseid tehnilist abi, kui ta midagi katki läheb. Ja ega mul ei ole kohe ju võtta eelistada veel, et ma pean teadma mingit sõnavara või mingisuguseid, mis millega ühendub. Et siis vaat see mutikas tekitas ka mulle selleks ühendus lüli, et aha, et ma pean oskama rääkida tehnilistest vahenditest. Okei, okay. Ja mulle ka meeldivad igasugused tehnika jupid nagu, et siis ma olen nagu erinevaid tehnika valdkondi nagu vaadanud siit sealt. Ja noh, tahast lahmata peal ju kuulema, eks ole, mida ta mulle räägib ja siis ta räägib ja tõsenaga hea inimesena ma kuulen seda. Jaa, okei. Aga miks Vanilla Ninja? See on üks, ma olen seda bändi nagu hästi kaua kuulanud tükk aega. Kunagi mingi 2002. või 2003. aastal ma avastasin selle koolis, meil oli koolitöö sellega ja siit mingi kooli õppematerjaliks oli see. Mingi, ma vist ei mäleta, mis aines. See vist oli inglise keele all. Projekti tegid siis? Ei, see oli põhikoolis. Siis ma olin põhikoolis. Mingisugune 8. või 9. klassis või midagi sellist. Ja siis sealt ma nagu avastasin selle ja siis ma olen seda teemat nagu kasutanud. No nii, siis iga tulva Vanilla Ninja vastu pole mul ka absoluutselt mm-hmm. kõige vahendatki, et see on nagu väga äge muusika.
Ja, pull jah, sõike, mõnus. Mul on mingi plaat ka olemas, aegalt ma autos kuulen. No võt, ja sinine tähend mulle meeldib. Ma näen, et me oleme sinises, see on sinine. Ma olen uhkustanud mingil, maaliga miski pärast. Mingil põhjusel panin, jah, et ma ei teadnud, et sa sõikse asja valid, et see oli lihtsalt mööda, milles ma panin esimese kättejuhtuva särgi. Ja tegelikult ma panin rohelise vöö, siis see oleks ka nagu variant. Igal juhul sinine värv, sellest nagu sügav sinine ja erg sinine ja sellised värvid mulle õudselt meeldivad. Jaja. Et see on väga tore, et siin on valikus selliseid värve. Ja mis mulle veel õudselt meeldib on see, et kihutamine tunnetus suunas. Et just ma olen nagu viimasel ajal avastanud, et tegelikult ma kogu aeg teen midagi, mis ei ole nagu te tavapärane, nagu õpetajana sa ei saa nagu olla lihtsalt oma rollis kinni, vaid sa pead tegema seda, mis lastele meeldib ja on nagu ägedat ja kihti ja aha, ja. Jaa, et seda just see mutikas on see, mis viib mu võtted, et sellise teistmoodi tegevuse peale, et ma tahaks kogu aeg nagu raamist väljas olla. Ja sõike avastus retkele minna või kuhugi. Ja see on nagu päris hea teema, et see on nagu nagu tundvatuse poole kihutamine. See on nagu see, mingi avastus retkele minek nagu põhimõtteliselt. See on ka mingi asi, millega ma nagu tegelen, et ma aegalt käin kuskil mingis kohas, et avastada mingi kohti nagu. Sest sa minu arust kogu aeg kuskil oled ja midagi teed, sa räägid kogu aeg nagu, et teed mitut asja korraga, et see on nagu hästi, kui keeruline, aga sa jõuad oli. Jaa. No oleneb asjast, ma mõnikord teen näiteks ühe asja lõpuni ja siis tegelen teise asjaga. Et ma näiteks ei maali ja ei tee süüa üheaegselt, et seda nagu väga ei tule ette, et siis oleks variant, et mul oleks mingisugune pintsel laes ja panni külge kinni kärsse muna näiteks või midagi sellest, et see nagu ei tööta päris välja, aga jah, mingis mõttes küll, et ma vahetan oma tegevusi ja siis võtan aegalt mingisuguse uue tegevuse, mida ma ei ole üldse teinud. Siis minule öeldakse kogu, et kuidas sa jõuad, et sa öösel magad ka või, et sul on kogu nii mitu asja käsil, et kuidas sa jõuad, et kõik asju korraga teha on ja või kuidas sa valmis ka need asjad jõuad. Et noh, siin on sul samamoodi, et teed ja erinevaid asju, et see nagu väga põnev ühte poodi. Jah, selleks aitab muidugi väga hästi, kui natuke kiiremini magada. Või kui üldse mitte magada on, jah. Ja natuke kiiremini magad, siis saab tehtud küll. Õige. Mul on ka niimoodi, et mul, ütleme, kolme ajal läheb uni ära, siis ma saadan igasugused sõnumid igale poole, pärast hoovikul aastal, mis hullu asja ma olen kirjutanud. Ja ega ma olen selline täiesti varaja närkaja, et teismäel ma olen juba üle palju, siis ma olen juba tegutsema. No seda küll keskmiselt, ma olen ka mingisugune seitsmest, ütleme, kuskil keskmiselt, kuues-seitsmest keskmiselt üleval. Siis ma hakkan midagi tegema. No, et ühesõnaga, see on see hästi äge maal, mis kutsub esimesi mitmesuguseid assotsiatsioone. Tehnika huvi ja tehnika, värvid, avastamine, tundmatusse, kihutamine, et mulle meeldib reisida näiteks, et nii oma käe peal kui turismigrupiga, kuigi põhimõtteliselt siiski ka nagu iseseisvalt, et ma olen käinud projektidega igasuguseid teemasid avastamas, välismaal õppimas, jälle küsitakse, et miks, kuidas. No, väga hea, väga huvitav. Jah, see on nagu pullvärk, mulle ka meeldib selline asi, et ma põhiliselt nagu omal käel kuhugi minna, et turismigrupiga võib igavakata, siis näidatakse põhilisi turismiatraktsiooneid. Aga omal käel saab minna kuhu iganes nagu. Täpselt. Et tavaliselt ma lähengi omal käel kuhugi ja siis avastan mingit asja, jalutan kuskil, ma ei tea, läbi, ei tea kust. Aga mis on kõige ägedam koht, kuhu sa oled välja jõudud või mida? No mingi kord läksime avastusretkele, läksime maa alla punkrisse ja siis jooksime sisse ühele seltskonnale, kes oli seal all Molotovi kokteile loopimas. Ja siis me filmisime need ka sisse, nad pakkusid meile ka kokteili ja siis ma tegin nalja, et siin on Molotovi kokteili happy hour. Et see oli üks meeldejääv case nagu. Mingi seltskond tuli maal vastu, kes või no oli maal, kes loopis seal Molotovi kokteile. Tegid mingi tules showd seal nagu. See on selline nagu jäänud nagu teistmoodi. Jaa, et tuleb ette selliseid värke. Aga sa kuskil ütleb näiteks, et põrutad, lihtsalt istud kas autosse ja sa sidad kuskil kas tõesti, ma ei tea, Eestist välja poole, võtad kätte ja lihtsalt lähed kuskile. Jaa. Mitte eriti kaugele, aga mõnikord ma lähen autoga jalutama, et sõidan kuskile ja
ja siis lähen otsin mingisuguse X koha ja siis uurin seda lähemalt nagu. Et see on nii ise tegevus kui seltskondlik tegevus, et täiesti sõltub. Oleneb variantist nagu. Vau. Aga kas sulle meeldib rohkem nagu looduses olla või ütleme siis looduse meil siuks linna versioonid? Nii ühte kui teist. Nii ühte kui teist oleneb täiesti. Täiesti oleneb. Sest... Mõlemal juhul. Mõnikord on midagi vahepealset. Nagu näiteks mingi maha jäetud koht kuskil keses loodust. No. Ja. Et on nii ühte kui teist nii maa all kui maa peal, nii linnas kui looduses. Sest et mulle meeldib soodi mõlemad pidi, et kuigi noh, ütleme, mitte väga paks loodus, ütleks niimoodi. Sest et meil kunagi ma matkasin päris tihti telgiga ja ilma telgita ja mitmepäevased versioonid. Aga nüüd see nagu väga läbi ei lähe, sest et autot ei ole, mootorratas veel ei ole ja rattaga ma eriti ei sõida. Et aga jah, et igal kui huvi tekib, siis ja kui võimalus avaneb, siis ma igal juhul läheks vabalt. Et see on siuke hästi mingi värk. Kaua sul selle maali tegemine aega võttis? Ma ei tea osalt, ma täpselt ei mäleta. Ma ei teinud seda ühe korraga valmis, ta vahepeal seisis natuke aega. Kohus, mõtet. Et et ma panen kasvõi kuivama mõnikord, et ma päris... No mõne asja ma teen algusest lõpuni korraga valmis, aga see on täiesti nagu sõltuv. Et aga no, iga üks tuleb ise moodi. Et mingi nädala vältel, ma arvan. Ütleme, kas see on mingisugune su vanem aja maal või uuem aja maal, et ütleme, see on, tagasi või? See on üsna vana, see on umbes 9 aastat tagasi tehtud. Või no mitte väga vana. Aga no, mul on vanemaid ka kui see. Aga selles, et sul on kõik maalid nagu siin kuskil alles või säilitad kuskil mujal eelmal maale? Osa on laos, osa on mul siin, et kõik mul ei ole kodus. Osa on näitusel ka, et ma igal võimalusel panen mingisse avaliku kohta välja, et dekoreerin mõnda kohvikut või mõnda muud avaliku kohta. Kuidas siin leitakse? Ise nagu... Ma lähen üldiselt ise käin läbi erinevaid kohti. Et vaatan, kas seal on mingi... Kui ma ruumi sisse lähen, siis ma juba vaatan ära, kas sinna on võimalik üldse midagi panna. Kõikidesse ruumidesse ei olegi võimalik midagi panna otseselt. Seal ei ole selliseid kohti, kuhu saaks riputada ja midagi sellist. Et ma vaatan nagu ringi avalikes kohtades ja siis otsin mingeid kohti, kuhu panna. Ja sul on kogu aeg nagu tiksub mingi võtte, et aha, et siin on siin siukene ruum või siukene koht, eks ole, kuidas võiks nagu siia paigutada minu maale, et vaikselt tiksub midagi mõttes. Jah, täiesti vabalt. Ma olen mitu korda kiirusrekordi püstitanud niimoodi näituse ülespanemisega. Nii. Et ma olen kohale läinud ja mingi poole tunniga kultuurikeskuses näituse üles pand. Siis keegi on öelnud, et kuule, et sa panid nagu kõige kiiremini, et eelmisel kunstnikul oli mingi poole vähem pilte ja ta pani pool päeva. Ja sa üksi paned või on sul keegi abiks? Mul ei ole kedagi appi vaja. See ei ole väga raske ju. Okei. Okay. Et põhimõtteliselt ma võtan selle bloki, ma võtan mingi bloki maale kaasa, ma võtan ruumi jaoks varuga kaasa. Kui ma olen enne ruumis käinud, siis ma enam vähem tean, mida sinna saaks panna, kui palju umbes. Ja siis ma tean ka seda, kuidas mul maalid oma vahel kokku sobivad. See on ikka nii raske. Et see ei ole mingi, minu jaoks on see täiesti loogiline. Et ma tean, et mul kõik maalid sobivad kokku põhimõtteliselt mis tahes kombinatsioonis. Okei. Okay. Seega, kui ma panen selle kombinatsiooni seina äärde ära, siis ma näen ära, et kas on vaja midagi ümber tõsta või mitte. Ja siis ma tõmban nad järjest üles. See mul ei taha ülestada, kui mul küsitakse selles mõttes arvamust, et mis millega kokku läheb või kuidas sa nad paigutaksid. See asi võtab natukene võtama. Et ma ütlen niimoodi, et kui mul on vaja, ütleme, minu töökohas lasteaiarühmas, küsitakse, mis mööbel, mis pidi, mis värvid, mis kombinatsioonid, kiiresti. Siis nüüd ma olen tänatud, et mul on kunstnik kõrval, et mul on paariline kunstnik, et küsin tema käest, äkki tema oskab aidata, sest minul niimoodi kiiresti lambist ei tule, et ma... et selles osas ma võiks veel areneda. Jaa, no see on harjutamisasi, see on, kiirus on täiesti tehtav, et see ei ole. See ei ole väga raske, et lihtsalt tuleb otsustada. See on lihtsalt otsustamisküsimused. Aga ma juba tean ette, mis materjal mul on otsustamiseks vajalik info olemas.
ja see, kui mul on see info olemas, siis ma suudan otsustada väga kiiresti. Et mul ei ole vaja kogu infot, mul on otsustamiseks vajaliku infot vaja. Kui see on olemas, siis selle põhjal ma otsustan väga kiiresti. Aga kuidas sul reklaam toimub? Et ütleme, sa paned, tahad näituse teha, eks ole ju, siis ka sa jagad mingisugused, ma ei tea, reklaam, ma ei tea, flyereid või kuulutad kuskil, ma ei tea, meedias või... Kohalikus meedias kindlasti oleneb näiteks. Tallinnas on see nagu raskem, aga, aga kuskil väljaspool on oluliselt lihtsam, et ma mingi Keilas tegin näitust, siis sadasin Keila lehte sisse, Keila lehel oli jube hea meel, kirjutsid kohe mingisuguse artikli valmis sellest, tulid kohale ka, tegid pilte ja värke ja et kuskil väiksemas kohas on oluliselt lihtsam kohaliku meediasse panna midagi kui Tallinnas. Tallinnas on tavaliselt... Tallinna valib, eks ole? Jah, siin on nii suur massi konsentratsioon, et uudiseid on niivõrd palju, et igasugused asju läbi mahutada on oluliselt keerulisem. Kuigi no, enamuses on oleneb reklaamitüübistest, reklaam isenesest on tasuline, artiklid ei ole tasulised. No tegelikult oleneb, et mis küljalt sa sellele lähened, et aga jah, et no, kui oleneb nagu, et ma olen tasulist reklaami ka kasutanud. Tellinud erinevatest kanalitest nagu suhteliselt stabiilselt isegi. See on ka nagu selline reklaamitus, et sa kihutad ringi, näitad ennast, eks ole. Et mul on selline asja, et kunagi vanasti, vanasti, nagu ma oleks jõda vana on, et ma ei olnud nagu sellist tüüpi, kes väga ennast kas reklaamiks või väga ennast välja näitaks või kuskil avalikus kohas figureeriks, aga kuidagi moodi on kujunenud nii, et ma olen väga kuidagi avalikus ette tulnud, et mind leitaks üles või kasuksta projektidega seoses just nagu selline, see maal tekitas minust sellise tunde, et jess, et see inimene, kes selle maalis ja see inimene, kes nagu mõtiga selles istub, et sellel on ka selline tunne, et tahaks nagu välja näidata ennast, et ennast välja pole nagu avata, et see on nagu kihutamine ja tundmatusse. Ja mingis mõttes ka, jah, selles mõttes. Kui sa sõidad, etteks kas linna peal ringi, sõidad maante peal ringi, sa ju näitad ennast ja sa oled spetsiaalselt riietes ja sul on oma mõtikas, mis on tuunitud ja värki. Et just see, et tekitas seose. Et nüüd ma olen nagu ennast rohkem välja näidanud, kui kogu oma mingisuguse perioodi vältel. See on minu arvus hästi lahe, kuidas mina olen arenud, aga kas sina oled kogu aeg nagu olnud selline avaliku elu tüüp või kuidas sul on olnud? Nii ühte kui teist täiesti. Et jooksvalt ma olen selleks nagu kasvanud, et ma ei ole seda päris kogu aeg olnud, aga noh, see on nagu jooksvalt arenenud selliseks välja. Sa mõtled, et uskumatu, milliseks inimesed nagu kasvavad või julgevad saada või tahavad saada. Jah.